Byenveni pour nou topik konversasyon pour ozordi, Vandredi le 20 Oktob 2017. E ozordi nou topik konversasyon, nou pou anfet analiz en pti pe performans Prezidan Danny Faure ki'n dan lofis pour en an. Anfet, le 16 Oktob, i ti egzakteman en an depi ki i ti pran plas dan lofis konman Prezidan Sesel. Avek mwan ozordi pour nou analiz en pti pe son travay pandan sa en an, i enn son bann koleg travay, nou kapab dir enn son bann, en dimoun ki'n ase pros avek Prezidan Faure, ki annan en long parkour politik, osi etidyan, e osi en zanmi lafanmir. I ti osi fer, mon dir, keksoz zour, i ti fer en pti speech, nou kapab dir en pti ladres zour inogirasyon Prezidan Faure le 16 Oktob 2016. E sa i Anbasader Marie-Louise Potter ki avek nou. Kot ansanm ozordi nou pou analiz en pti pe performans Msye Faure. E pour dan lakour ki ti ava kontan osi fer ou kontribisyon dan nou progranm ozordi bomaten, ki byensir toulezour nou welcome sa, ou kapab text nou. Toudabor nou ladres i BZS lespas 252 01 70, oubyen kapab call nou lo 4289 764, email bonzour.sesel@sbc.sc. Pli boner sa semenn, an se konsern sa en an ki Prezidan Faure in dan lofis, nou ti ganny en pti pe reaksyon bann dimoun lo Mahé, ki zot panse lo son travay pour sa en an dan lofis. Me avan ki nou zwenn Madanm Potter, Anbasader Potter, nou annan en interview si oule, en pti seri interview Vox Pop ki nou'n osi fer lo Praslin pour get en pti pe bann Praslinois zot menm ki zot panse lo sa en an ki Prezidan Faure in dan lofis. Ki nou'n war depi ler Prezidan Faure in pran laba, nou'n war en gran sanzman dan stil e lafason ki State House i marse, lafason ki interakte avek piblik. E nou byen akey sa sanzman parski oparavan nou ti pe viv anba en kantite presyon avek Prezidan Michel. So nou akey sa sanzman, sa tranzisyon, e mon war ki in ouver son laport, i an dyalog ek lopozisyon ki konstriktif, i pozitif pour pei, i an dyalog ek sekter prive ki konstriktif pour pei, i an dyalog avek bann sekter sosyal, an dyalog avek menm leser, kouvan. Tousala i enportan. So, mon akey sa sanzman. Kekfwa ni de ki ou ti a kontan i fer ki pa ankor fer dan pipeline? Bon, mon konsey pour Prezidan Faure, se pa tro ranmas lerim avek sa lide ki ou bezwen satisfer tou dimoun. At the end of the day, en dirizan fodre i dirize. E parfwa i pran bann desizyon ki difisil. Ou bezwen pran li. Pran par egzanp nou sitiasyon drog dan pei. Nou annan nou 8000 adik heroin. 10% popilasyon Sesel i pe pike. Pour annan en lazans pour konbat drog, parey zot in fer avek Speaker Herminie, pran sarz drog pour tret sa bann droger konman en pasyan, i pou kout Sesel en kantite larzan ki nou napa. E mwan, mon sipliy ek Prezidan Faure ek son gouvernman, deklar en ka irzan lo sa ka. Deklar en ka irzan lo drog dan pei. Parski drog pe anvair nou. E i vin ek son krim, nou'n war ogmantasyon dan vol, sorti 400 vol par lannen, la in ariv 1200, pa ankor ni fini sa lannen. Nou annan bann move konportman kot nou bann imen li menm li pe vin en espes malfezan dan lasosyete. Ler pour nou met en, redwir laliny ek sa. Nou annan en lendistri ki nou bezwen proteze, ki nouri nou tou, sa se lendistri tourizm. E si zanmen en keksoz i arive, kot en touris i ganny atake e i ganny piblikasyon deor, i pou fer mal pour nou konman en pep. Prezidan Faure i en dimoun ki nou'n koz ek li, i en dimoun ki aprann ekoute, i ekout ou. Me selman, lo kote performans, well, en an, nou pa kapab ziz kantite performans, parski en an dan lofis i pa gran letan. Me selman ki mannyer mwan mon war, li i anvi fer, me son bann minis ki ba li pour li fer, pour li delivre. Parski ler li donn en lenstriksyon, minis i asiz lo file, i fer li ganny en move non. Savedir, si li donn en lenstriksyon pour deservi tel dimoun, e li, sa minis, i annan responsabilite konman en public servant pour li servi piblik. E zot, zot pa delivre, e prezan sanmenm sa ki ou war Prezidan lo son latab, i annan en kantite let ki dimoun i le war Prezidan personnelman. E prezan li, konman Prezidan Larepiblik, i bezwen war letan pour li war tou sa dimoun pour rezoud tou sa problenm. Be kan li annan tou sa bann minis, e sa bann minis fer zot bout. E si i fer zot bout, pei i marse. E si mwan mon pe lans en lapel ek li, si li i anvi war Sesel bouz dan bon direksyon, minis pa travay, met son lipye for ater, met sa bann minis deor, met en lot ki kapab. Pour sa en an ki Msye Faure in vin dan son lofis, mon'n war ki in ouver avek zournalis konmsi, in montre son fransiz, ki tou zournalis ki'n le demann li en kestyon, enn a lot, in nobou reponn. Premye fwa dan zistwar Sesel ki mon'n war en prezidan in konmsi open koumsa, in ouver pour kapab demann li nenport kestyon ki en zournalis i oule. Akoz dan lepase nou pa'n war sa. Depi ler prezidan in vin dan pouvwar, mon war i anvi fer sanzman. Selman, i pozitif, definitivman nou bezwen sanzman. Selman mon pa konnen egzakteman akoz keksoz pa arive. Nou tou nou pe espere en keksoz, en sanzman, me napa nanryen. Nou al dan meeting avek bann tourism, finance, e nou war zot tou, zot pare pour fer sa sanzman. Nou fer meeting ki very fruitful, me apre, napa nanryen ki ganny enplimante. E mon ti voudre fer resorti en keksoz vreman enportan ki arive pour Sesel pour le moman. Zanmen dan nou listwar, Sesel, nou'n ganny sa kantite airline ki pe vini. E tou sa ki arive dan lemonn avek sa bann zafer dan Karaib, tou sa, tou dimoun i anvi vin Sesel. We are key points dan listwar Sesel pour touris arive. We have to get it right. Nou bezwen travay nou tou ansanm pour ki ler touris i vini, zot happy, zot go back to their country. E mon krwar tou dimoun i konnen maintenant, tou keksoz i ganny met lo Facebook, lo internet isi. En kliyan ki unhappy oubyen ki'n ganny atake, i met apre, i vreman vin en issue pour lezot touris. Sa i en problenm ki mon demann Prezidan pour regarde kwa ki kapab fer. Vwala, sa ti en pti pe reaksyon bann dimoun nou Praslin lo ki zot panse lo sa en an ki Prezidan Faure in dan lofis, i ti selebre en an le 16 Oktob. Alor, sa prezan mon annan plezir pour envit Anbasader Potter dan nou progranm ozordi. Byenveni, Madanm Potter. Mersi e bonzour oditer. Konman sa va ozordi? Byen, mersi. Madanm Potter, nou'n war reaksyon bann dimoun lo Praslin. Avan sa, dan news, i annan bann reaksyon bann lezot endividi lo Mahé. Ou konman sa dimoun ki'n byen pros avek Prezidan Faure, nou kapab dir depi bann lalit lo konmansman, zot in la, zot in etidye ansanm, ou en zanmi pros, lafanmir. Ki mannyer ou pou dekrir son en an dan lofis? Mon krwar sa en an dan lofis ki Prezidan in fer, in sirprann bokou dimoun, sirprann dan en sans pozitiv. Akoz nou'n war atraver bann temwannyaz ki nou'n fek ekoute la, i annan sa santiman pozitiv anver sa semen, sa nouvo larout, sa nouvo fason fer, sa nouvo louvertir ki i pe anmennen dan Laprezidans e dan lafason ki pei i ganny, pei i partisip dan direksyon pei, dimoun, popilasyon i partisip dan direksyon pei. Me pour mwan, keksoz pli signifikatif ki in fer, se ki pandan sa en an, in diffuse en sitiasyon, en tansyon. En amertim, si ou le? En tansyon, wi, en tansyon politik, en lennmite politik, en laenn politik, en animozite politik ki byensir nou'n erite apre ki nou'n pas dan de eleksyon. Ofet, trwa eleksyon tre konpetitiv, tre agresiv e difisil pour Parti Lepep e osi pour lopozisyon. Ou a rapel ki nou ti al dan dezyenm round, akoz premye round, Parti Lepep pa ti reisi ganny 50% vwa. E dezyenm round, nou'n barely make it, nou'n ganny par mwens ki 200 vot. E so sa eleksyon i ti swiv par en dezyenm round, e rezilta dezyenm round in anmenn kontestasyon, lopozisyon in konteste sa, sa case in al ankour. Konmsi i annan en kantite bitterness, pa'n ganny rekonnet, pa'n ganny aksepte, e vwala. E dan tou sa konfizyon, lepep, de tou le de kote, in vreman at each other's throat, parey nou dir. So, Prezidan in pran pei against sa background. E i ti annan de swa. I ti annan de swa. Either kontinyen diriz avek en strong hand, konmsi, e son risk pour Sesel ti pou tro bokou. Nou ti pou kontinyen dan sa animozite, dan sa lakoler, dan sa enmite, dan sa divizyon, dan sa polarizasyon ki rezilta eleksyon ti'n anmennen. Alor, i ti fas a sa sitiasyon, a mon avi, in fer sa ki tou dirizan avek en grander despri, avek lentere pei a ker, pa son lentere, oubyen lentere son parti. So, in deside, a mon avi, pour kree en lankadreman, pour konmans build en pon ant li avek lopozisyon, ki parey nou konnen, zot osi zot in ganny en mazorite dan Lasanble, menm i sanble en gro mazorite an term syez, me selman an term vot, i apepre menm mazorite ki eleksyon prezidansyel ti anmennen. I mwens ki, en pti pe plis ki 200 vot. So, i fer ki sa polarizasyon, sa balans, i sitan pre ki ou a krwar napa balans la, i zis konmsi i tenir la menm e i fer li delika, e ki fer ki ou bezwen en peacemaker, ou bezwen en dimoun ki annan lespri konsansyel, konmsi ki kapab bridge sa divide, ki kapab anmenn serten konsansis, fer konsansis dan bann desizyon, i kapab fer bann compromise vreman difisil. E fas a sa sitiasyon, mon krwar dan sa en an, i pe reisi. I pe reisi. E Sesel pou reisi dan sa. Petet ou a demann mwan si sa i dan son lentere personnel oubyen lentere son parti. Listwar pou prouve. Letan ki pou prouve si sa ki Prezidan Faure pe fer, i pou dan son lentere personnel oubyen dan lentere son parti. Me mwan, ler mon fer mon zizman e mon konpar avek bann presedan ki annan atraver lemonn, bann lezot legzanp kot in annan sa sitiasyon, kot in pran sa semen parey in pran, in abouti dan en lape dirab, dan en nouvo fason fer keksoz, en pei pli stab, pli kalm, kot lepep i vin pli toleran, parey ou pe war ozordi. Dimoun nepli per, nepli avor, akoz nepli maltret sa enn ki siport lot kote. I annan sa kiltir tolerans. So, pour mwan, son sikse in vin atraver sa nouvo klima politik e lantant ki in kree. Be, sou le Prezidan Faure ti demare avek en gro defi, Anbasader Potter, apre son ladres dan Parlman, pli tar nou vwar ki son bann propozisyon pour bann pos minis sirtou ti ganny rezete dan Parlman li menm, enkli ou propozisyon tou. Ki mannyer sa in Tou mal i sorti en byen. I petet en moman kot in fer li realize ki i pou bezwen rise above serten keksoz, i pou bezwen, i pou bezwen bouze malgre tou. I pou bezwen sirmont dezapwentman. I pou bezwen montre kouraz fas a bann desizyon ki pa neseserman sa ki li ti a swete annan. Byensir, in tap li en pe, mon krwar nou tou nou ti pou ganny tape, me an menm tan in fer li realize ki si ou le in presipit en pe, in pous en pe plis son azanda pour li dir, now or never, now is the time pour mwan montre leadership lo sa issue, e in respekte desizyon mazorite dan Lasanble, ki dayer i en desizyon lepep, akoz lepep ki'n donn zot sa mazorite dan Lasanble, e alor zot in azir lo manda ki lepep in donn zot. E lo zot kote osi, zot in anvi montre, i ti premye lapwentman, so zot in anvi montre en pti pe zot misk e pa dezapwent zot siporter. Me i posib ki in afebli en pti pe, in anmay en pti pe lanmen Prezidan o depar, kot swa ki li ti'n fer pour son kabinet, i pa'n abouti, me i pa'n dekouraze. I pa'n dekouraze, in ganny en tape, epi in leve, e in pran sa lot lepa. E se sa lepa, reach out, konmans kree en labaz pour annan sa dyalog, pour annan sa lantant, pour kapab tras larout Sesel going forward. So in a way, in ed li. I vre, Prezidan Faure in ganny en pe repros lo kote Parti Lepep, par bokou dimoun ki'n kontan ki zis in aksepte ki zot in rezet son nominasyon, epi business as usual, in konnen, me i ti kapab aziste, i ti kapab reakte, i ti kapab i annan ti pe dir anmenn ankour, se pa konteste, se pa fer demonstrasyon. Be eski sa ti pou dan lentere stabilite? Eski pa ti pou met benzin lo en dife ki ti deza, ou konnen, lo en laflanm ki ti deza pe sof nou tou? So, mon krwar in aksepte lasitiasyon graciously, in respekte verdik Lasanble ki finalman i verdik mazorite lepep. This is what democracy is all about, se mazorite ki carry, menm si zot ekout, zot bezwen, zot devret ekout minorite, parey nou pe war la. E in ariv sa ki'n arive, in ede pour konsolid son koabitasyon, sa en an ki nou pe selebre. E petet, Prezidan Faure ti demare an alan, si ou le nou remarke ki annan, apre ki son bann propozisyon i ganny rezete dan Parlman, nou vwar ki aprezan an alan, nou konstat serten lenstabilite dan son gouvernman, bann sanzman dan minis detanzantan, bann lezot zofisye senior dan gouvernman ki tanzantan nou aprann pe demisyonnen, ou menm nou aprann nou ti demisyonnen. Ki mesaz zot pe esey pase avek Prezidan? Eski zot pa kontan son gouvernans, oubyen kote problenm i ete dan sa ka la? Mon pa krwar i en kestyon ki zot pa kontan son gouvernans. Mon krwar i plito en kestyon en swa. La ankor, ozordi dimoun i santi ki i annan sa swa pour li pran serten desizyon ki i santi i dan son meyer lentere. I en kestyon, mon krwar plito en kestyon swa ki dimoun i annan ozordi, swa pour zot reste oubyen pour zot ale, e pour zot venture dan en lot keksoz. E osi i annan pour fer avek, mon panse, adaptasyon. Konnen, readapte, i difisil. I difisil pour serten dimoun fasilman entegre, adapte avek sa nouvo klima. Akoz zot santi zot en pe dezoryante, perdi, zot santi zot petet zot pe ganny batonnen lo toulede kote, zot santi ki zot pa pe ganny sa, probableman sa sipor ki zot ti a swete gannyen, zot war li difisil pour zot kontinyen avek sa nouvo klima, ki normal. i normal, ler i annan en sanzman ladministrasyon, oubyen change of guards, parey nou dir, ou pou war sa dinamik, ou pou war dimoun i ale, nouvo dimoun i vini, i arive, i arive, i pou arive, i pou kontinyen arive tou. Me sa ki Prezidan Faure i bezwen garanti, se ki i annan kontinwite, malgre i annan sa bann riptir detanzaot. Be sou le prezan, i annan dimoun ki pe dir ki Prezidan Faure i pa pe fer desizyon lo li menm, me plito i pe tro les lopozisyon dikte li ki pou fer lo bann desizyon, par egzanp, bann pos minis, bann pos siprenm, menm bann desizyon en pe pli for. Eski ou santi pour dir i pe pran tro bokou direktiv avek lopozisyon? Non, mon pa krwar i en kestyon pran direktiv avek lopozisyon. Mon krwar i form parti sa konsansis e konpromi ki pe ganny nurture, ki pe ganny bati. Mon krwar i plito, mon krwar konpromi, konsansis i vin lo toulede kote. Petet nou tant pour war zis konpromi ki li pe fer, me nou pa pe war konpromi ki lot kote pe fer. Nou konpran atraver son bann interview ki i annan bann dyalog, bann konversasyon prive ki pase antre bann dirizan. So, i annan, a mon avi, i en two-way traffic. Me sa ki nou pe war, a mon avi, an sa ki konsern Prezidan Faure, se ki he's being very cautious and sincere dan whatever i pe fer pour fer sir ki pa andomaz sa stabilite frazil, si ou le, sa fabrik, sa balans politik frazil ki nou'n koz la o komansman. So, me sa menm repros ki Prezidan Faure pe gannyen avek serten siporter, serten endividi lo kote Parti Lepep, mon pa pou dir i en mazorite, nou napa laprev, nou pa kapab, nou bezwen validate pour nou konnen si mazorite siporter Lepep i krwar dan sa fason. Selman apre ki nou ava fer en census, en resers, nou a fer pour nou kapab konnen si vreman i santiman mazorite. Me nou konstate ki annan dimoun dan Parti Lepep, e zot fer li ouvertman, zot fer li lo rezo sosyal, zot fer li dan papye, zot fer li dan bazar, ki zot annan sa krwayans ki Prezidan Faure pe fer tro bokou konpromi. Me sa ki enteresan, se ki toulede kote pe ganny menm repros. Dirizan lopozisyon osi, LDS osi, pe ganny sa repros avek zot bann, nou apel zot bann core support, serten eleman en pe pli dinamik dan zot baz, ki osi pe dir li, be, espere, be, ou pe al tro pre avek Prezidan Faure. Konmsi ou pe tro al tro vit, konmsi. E deza, nou'n war laprev ki i annan en mekontantman lo sa raprosman, akoz in annan, in konmans annan en group dan lopozisyon, dan LDS, ki pe dir nou le early election, ki pa neseserman en pozisyon ki tou lalyans LDS i agree avek. So, ou konpran? So, sa repros i lo toulede kote. E ankor, i ede, a mon avi, mentenir sa balans. Si zis Prezidan Faure ti pe ganny sa repros avek Parti Lepep e LDS pa ti pe gannyen, then sa balans ti pou debalanse. E ler i debalanse, la kot problenm i konmanse. Ou konnen? Ou dir toulede i annan presyon depi lopozisyon avek Prezidan, toulede. Toulede, sa presyon i ede etabli sa balans. Me selman, kwa ki determin mentenir sa balans? I pa fasil. Mwan, mon dir de keksoz, matirite leadership bann parti politik, depi Parti Lepep, e zot bann dirizan, e nivo tolerans, zot matirite, e nivo tolerans ki zot kapab kiltive parmi zot siporter. So, bann leaders, sa de leaders prensipal, par egzanp, leader LDS oubyen leader lopozisyon dan Lasanble, avek, pour le moman, Prezidan Faure e osi leader Parti Lepep, i annan en rol enportan pour zwe, en responsabilite, pa en rol, en responsabilite pour mentenir sa balans. Akoz si sa balans i dekile, i pa pou dan lentere Sesel. Nou pou war nou pe pran en semen ki en road of no return, parey nou pe dir. Bon, dan en teks la, Madanm Potter, ou pa krwar, sa dimoun i demande akoz LDS in ganny Lasanble, mazorite Lasanble ki sanzman i koumsa. Petet si Parti Lepep ti ganny Lasanble, ou pa krwar nou ti pou ankor dan kriz? Petet sa i en oditer ki pe demann sa kestyon. Mon, i difisil pour dir si Parti Lepep ti'n ganny en mazorite ozordi dan klima politik. E probableman, si nou ti'n ganny en mazorite, probableman i ti pou en mazorite bokou pli feb ki nou'n abitye annan. I posib ki, e si Parti Lepep ti'n ganny en mazorite, malgre feb, dan Lasanble, e nou ti annan Prezidan Faure ki ti'n ganny pas laba, i posib ki nou ti pou vwar menm senaryo avek sa ki Prezidan Faure pe esey akonpli. I posib. Nou pe koz lo si. Ou konnen, i pa'n arive, nou konnen par lepase, ler Parti Lepep ti annan son mazorite, i ti ganny bokou rezistans avek lopozisyon, ki ti an minorite. Ofet, Parti Lepep ti ganny bokou plis rezistans avek lopozisyon ler zot ti an minorite, ki lopozisyon pe gannyen avek Parti Lepep ler nou, nou an minorite. So, mon plito vwar li koumsa e ankor, mon krwar in vin avek matirite ki Parti Lepep in grandi ladan, etan done devlopman politik pei. Madanm Anbasader Potter, pour nou kontinyen, mon annan en interview ki nou'n osi fer avek enn bann manm lopozisyon dan Parlman, sa Msye Bernard Georges. E annou ekoute kwa ki li annan pour dir vizavi sa en an ki Prezidan Faure, zisteman, in dan lofis. Ben, mon ava assess li dan en fason byen diferan avek son bann predeseser. E larezon se ki Prezidan Faure i en dimoun ki pare pour ekoute, e ler i ganny en bon lide ki i konnen i dan lentere Sesel, i met sa lide an aplikasyon. Sa, mon krwar, se son pli gran diferans avek bann prezidan ki ti la avan li, e se son pli gran achievement dan sa dernyen lannen. E mon pe dir sa konman en manm lopozisyon ki tro souvan dan lepase, ler nou ti donn en lide, sa lide ti ganny met de kote epi repran pli tar, oubyen ti menm ganny, ti menm ofans serten dimoun. Li, i fer li tre diferan. E mon krwar son premye lide, se regard sa ki bon pour nasyon Seselwa, e si i vwar i bon, i aplike, pe enport kot sa lide i sorti. Setadir, ou pe dir mwan ki zot annan en bon lantant ant Legzekitif ek Lezislatif, prezan? Nou annan en tre bon lantant. Sertennman, en byen meyer lantant ki nou ti annan par lepase. E nou annan en lantant, sirtou lo bann travay ki mwan mon fer dan Lasanble Nasyonal, sirtou lo bann lalwa. Nou annan en tre, tre bon lantant. Gouvernman i ekout sa ki mon komite lo bann lalwa i annan pour dir. E ler fodre sanze, zot pare pour sanze, akoz zot konnen ki nou lopinyon ki nou pe donn zot, i osi dan lentere Sesel. Vwala, sa ti lopinyon en manm Lasanble pour lopozisyon, sa ti Msye Bernard Georges. Nou aprezan kontinyen avek Anbasader Potter. Anbasader Potter, nou'n osi vwar Prezidan, letan in vin dan lofis, fer de sanzman drastik, mon kapab dir. Enn, se ki i deside fer koabitasyon avek lopozisyon. E dezyenm, se elwany li avek son parti ki'n toultan afilye avek, Parti Lepep. Eski ou krwar i en desizyon saz pour li fer sa, oubyen i pou annan konsekans lo li pli tar? Non, premyerman, i pa neseserman Prezidan Faure ki'n deside fer koabitasyon. Mon krwar se lepep Seselwa ki'n deside annan sa, in deside fors, si ou le, en sitiasyon ki anmenn sa de kote, sa de kote opoze lo en latab. E sa i rezilta ki nou'n gannyen, kot zot in dir, oke, pour nou fors zot, enn i a ganny egzekitiv, Enn i a ganny lezislativ. Alor, se lo sa sitiasyon ki, si ou le, ki ler en dirizan i get sa sitiasyon, i realize, definitivman, i war, i lir ki sa i semen pli bon pour Sesel, e ki i bezwen travay avek sa sitiasyon. E probableman i en loportinite osi pour Parti Lepep pas a sa lot staz son devlopman. Tousala, ou bezwen get toultan en keksoz pozitiv dan en sitiasyon en pe drastik e difisil. So, Prezidan Faure in pran sa loportinite ki in prezant li pour li reazir e ekout swe lepep. Ofet, koabitasyon, sa ki Prezidan Faure pe fer, i pe senpleman ekout swa ki lepep in fer pour fors sa de kote travay ansanm. Me si ou le, en lot desizyon drastik ki Prezidan Faure in pran, se ti 5 Zen konman en konze piblik, e sa byensir in bles bokou bann siporter Lepep, bann ki konmans depi SPPF toudilon. Eski ti ankor en desizyon wise pour li fer sa? Mon panse ki dan sa demars pour fer sa, pour anmenn sa konsansis, sa konpromi pour reinifye Sesel, ek pep Seselwa, pour tir sa tansyon, Prezidan Faure, apre ki son nominasyon pour kabinet in ganny rezete, mon krwar in fer en bon pe refleksyon. In reflesir lo, in sey idantifye ki bann keksoz ki annan potansyel pour diviz li, pour vin bann lobstak dilon son parkour. E in konstate ki selebrasyon 5 Zen konman en konze piblik, i enn sa bann issue ki ankor pe manz, pe diviz lepep. E ti pou ariv en moman, 6 mwan apre, 5 Zen pou vini, en kote ti pou selebre, en kote ti pou revolte, en kote ti pou plere, en kote ti pou riye. E sa i pa ti pou dan lespri sa ki lepep Seselwa in dir li fer atraver sa rezilta eleksyon. Me zis pour mwan, mwan, lafason ki mon get li, i pa'n aboli 5 Zen parey dimoun in dir. 5 Zen ou pa kapab aboli li. I en dat dan listwar, zis parey ou pa kapab aboli dat ki ou ti ne. Menm demen ou mor, ou pa kapab sanz dat ki ou ti ne. Ou ti ne le 5 Zen 77, ou mor, me ou dat nesans i touzour reste la lo papye anrezistreman. I pa'n aboli 5 Zen, personn pa kapab aboli 5 Zen. Sa ki bann akonplisman oubyen bann defi oubyen bann lerer ki'n swiv par apre 5 Zen, i la, i bann fe. Bann ki krwar 5 Zen i en bon keksoz, i pou kontinyen santi. Bann ki krwar i pa'n en bon keksoz, i pou kontinyen, but lefe ki ou selebre li de fason ofisyel, se sa ki anmenn sa divizyon. So, i pa'n aboli 5 Zen, i pa kapab, i napa pouvwar. I enposib. Zis pe dir la aboli ler. Be, Madanm Potter, si ou le, letan Msye Faure in dir pour dir pour pran son, nou kapab dir pran son distans avek Parti Lepep, ki nou'n vwar pour dir avan sa ti annan Prezidan James Michel, ansyen Prezidan ki, nou kapab dir i demisyonnen, e apre letan Msye Faure i vini, li dir i diriz li, i pran son distans avek Parti Lepep. Prezan, bokou dimoun i annan spekilasyon ki par sa de desizyon, Parti Lepep zot dan problenm, tre probab ki en zour nou pa pou tann non Parti Lepep Sesel. Eski ou krwar sa de desizyon i pe vreman detri Parti Lepep? Non, sertennman pa. Mon pa krwar personn i kapab detri Parti Lepep dan lesans ki Parti Lepep i reprezant en vizyon, en prensip, en valer, en seri prensip lo lekel i fonde. Personn pa pou kapab detri. I a sanz non, i a sanz dirizan, i a al dormi en pti kou, epi i pou relev ankor. So, personn pa, mon pa krwar nou pou abouti a... Konmsi ou krwar pour dir Parti Lepep pou reste en parti? Mon krwar Parti Lepep pou reste lo lasenn politik for many years to come, me i pa pou kapab reste dan laform ki i ete. I pou bezwen, Parti Lepep osi pou bezwen reenvant li, moderniz li, met li azour avek nouvo realite politik. Ofet, konsey ki mwan mon a donn Parti Lepep, se tir leson, aprann avek sa ki Prezidan Faure pe esey fer. Prezidan Faure ki'n fer sa en an, in esey reenvant son lekor, in pran en nouvo lapros, i pe anmenn serten sanzman ase sibstansyel, in donn en nouvo fasad laprezidans, in open up, e ou vwar ou menm atraver bann temwannyaz, e mon panse sa bann temwannyaz i reprezant en sample dan lapopilasyon, lo toulede kote. Ozordi i annan bokou dimoun, e dan Parti Lepep, e probableman plis dan lopozisyon, i dir, wi, Prezidan Faure pe byen fer, etsetera, etsetera. So, mwan mon krwar i en loportinite pour Parti Lepep prezan bouz lo sa lot nivo, ki mon krwar i the logical thing to do, e nouvo direksyon Parti Lepep, mon panse zot pou ale dan sa direksyon, akoz sansan si zot mentenir the status quo, kontinyen les Parti Lepep pri dan lepase, zot kontinyen le anmenn, retrenn lepase, reanmenn keksoz parey ti ete avan, sa danze. Me mon pa krwar zot pe viz dan sa direksyon. Anbasader, apre nou pou pran de trwa kestyon ki dimoun in call, in anvoye avek text. Me lo sa kestyon divors osi, mon ti a kontan dir keksoz lo la. OK, me selman apre lo kote divors, pourtan dan bann rally politik, si ou le, avan eleksyon, Prezidan Faure i enn bann ki'n toultan pe adres son bann dirizan, e pandan son bann ladres, in annan bann, pa bann zoli komanter, si ou le, lo son bann adverser, lopozisyon, LDS, ki'n ganny kategorize bann diferan kalite non. E ozordi nou vwar li fer koabitasyon, vin pros avek zot, eski ou krwar i ti pe senser avek zot letan i ti dan bann rally politik pe koz kont LDS, oubyen i ti zis stratezi politik? Ki mannyer ou dekrir sa, apre lo sa divors? Apre nou a pran de trwa kestyon. OK, koule mon pou ava divors. Divors oubyen? Divors, apre nou a pran son taktik politik. Wi, mon krwar i pe annan serten malantandi oubyen misinterpretation of sa zafer divors. Mon krwar Prezidan Faure in eksplik byen son pozisyon. In dir wi, i pe divorse avek leadership Parti Lepep, meaning i pe divorse avek lafason ki parti i ganny gouvernen. Savedir, gouvernans Parti Lepep i pou dezorme en loperasyon ki endepandan avek laprezidans. E sa, si ou le, i son pwen depar. So, li pa pou dan Komite Santral, i pa pou enfliyans desizyon ki dirizan parti i pran, i pa pou dir zot fer koumsa, pa fer koumsa, whatever, i pe pran son lendepandans, mon a dir, relativ, akoz i pa'n dir ki i pa'n zanmen renons son membership Parti Lepep. Zour i a vini, i a dir, mon pe renons mon membership, mon apartenans a Parti Lepep, la nou a dir in divorse. Parey nou'n war bann ki'n pase avan, zot in sorti, zot in renons Parti Lepep, serten in al fer zot prop parti, serten in swiv lezot parti, ou konpran? Me li, i pankor dir sa, li. E until i vini dir mon'n renons Parti Lepep, nou pa kapab akiz li dir i pe abandonn Parti Lepep. Ofet, dan enn son bann interview, in reeksplik sa, in dir ki li, i ankor pe ganny gide par bann prensip, bann prensip orizinal, si mon kapab servi sa term, bann prensip, bann founding principles lo lekel Parti Lepep in fonde. Bann prensip ki SPUP ti lalit lo la, ti kanpanny lo la. Prensip pour linite, pour fraternite, pour lazistis sosyal, pour loportinite desans, pour latransparans, kont dominasyon, laliberte, rule of law. Me tousala, si nou al dan arsiv, nou get bann diskour, nou get bann literatir granpapa Parti Lepep ki ti SPUP, nou pou war tou sa ki Prezidan Faure pe fer. So, li in dir, pa mwan ki pe dir, ki i santi i pe ganny gide e i ankor atase avek sa bann prensip. Me lefe ki i le, i pe distans li avek the governance, the governing, the direksyon. Ler i dir direksyon, i pa pe dir semen ki Parti Lepep pe pran, oubyen sa bann leaders ki pe gid Parti Lepep. I pe dir the governing of Parti Lepep, the management, day-to-day running of the party. Savedir ou pa pou war li al asiste meeting Komite Santral oubyen, ou konpran mwan, i sa, e this is the right thing to do, pour konsolid, avek sa klima politik, pour konsolid son vizyon pour en Sesel inifye, son vizyon pour en gouvernans baze plis lo plis konsiltasyon e konsansis e konpromi, e bann konpromi ki pou bezwen ganny fer lo bann issues ki bokou pli gran ki li e ki bokou pli gran ki son bann parti politik. Now, whether or not si sa pou afekte li, son karyer politik oubyen pou afekte Parti Lepep, sa zis letan ki pou dir nou. Nou pa kapab dir la. Be vitman, Anbasader Potter, dir nou ki, petet ankor lo sa zafer son kanpanny politik, lafason ki ti adres LDS, son lopozisyon, lo parti lopozisyon, e ki ozordi i pe bezwen travay ek zot, eski ti en taktik politik oubyen i ti pe zis fer krwar son bann siporter? Ou konnen, mwan konman en dimoun ki'n dan politik, mon'n en politisyen, mon'n kanpenn plizyer eleksyon, mon'n win plizyer eleksyon, mon a dir ou en keksoz, pa ziz en dirizan par sa ki i dir dan kanpanny. Ziz li dan sa ki i fer apre ki'n ganny elekte. I de, mon pa pou dir de dimoun konpletman diferan, me i de lobzektif konpletman diferan. Enn, ou pe kanpenn pour ou ganny elekte. E ou bezwen dir keksoz ki ou krwar i pou ankouraz sa voter. Ou pe kanpenn pour ganny vot ou, akoz ler ou ganny vot, ou ganny vot, ou ganny elekte, ou vin, e la ou war keksoz dan en lot fason. Annan ler ou menm ou dir, be ki mon'n al dir dan kanpanny mwan, ou konnen, akoz ou siporter i hold sa ki ou'n dir against ou. Me ler ou dan sa syez direksyon, ou focus i sanze, i diferan. E ou fer fas ek larealite, larealite direksyon. Me ankor, be si nou, nou ti ekout tou sa ki bann dirizan lopozisyon, bann kandida lopozisyon in dir dan zot kanpanny, be, ou konpran mwan, i lo tou le de kote, zot osi, i annan dir en bann keksoz, e ankor, it's the nature of politics. E mwan, mon konsey pour dimoun, pa tro pran o serye sa ki ou tann en boug pe dir dan kanpanny. Ziz li dapre son travay. Ler ou'n elekte li, e hold li accountable pour sa ki in dir pour fer ler ou'n elekte li. Anbasader Potter, pour nou kontinyen, mon annan ankor en interview, sa fwa si avek enn nou koleg, e osi enn bann koleg Prezidan Faure. Sa se Msye Peter Sinon ki li osi i donn en pti pe son analiz, son reaksyon vizavi sa en an ki Prezidan Faure in dan lofis, e apre mon pou pran bann calls ki nou'n kapab anmase ozordi bomaten. Moman mon war in dan en sitiasyon tre difisil pour komanse. I pa an kontrol Lasanble. In bezwen fer en kantite konpromi. E sa konpromi in garanti, si ou le, en keksoz ki valer, nou pa met bokou valer lo la. Sa se lape, stabilite dan pei. E in ouver laport pour konsiltasyon. Kot nou war pour dir i annan ozordi dyalog olye konfrontasyon. E pei ankor pe pe marse. Alors, lo sa pwen e son stratezi, mon ava dir pour dir Msye Danny Faure in gard, si ou le, in gard lekilib, in gard sa bato pei, pei an zeneral aflot. Par fer serten konpromi avek lopozisyon. Par fer serten konpromi avek lopozisyon. E ti napa swa, ou krwar ou? Mon krwar, wi, ti annan en swa. Wi, ti annan en swa, ti annan en swa pour li, par egzanp, pran en stance kot i dir, be bon, ou laba dan lezislativ, mwan mon dan egzekitiv, e nou pou, si ou le, mwan mon pou sey pous mon kote, e ou petet ou a sey pous lot kote, me nou tou nou konnen pour dir ler de lelefan i lager, se zerb ki ganny kraze. E se nou ki ti pou ganny kraze. Nou lepep, nou bann dimoun ki pe sey debrouye. Zot ti pran en kantite letan pour fer pase en senp Bill, en lalwa, en keksoz ki pou benefisye lepep. La nou war en konverzans kot i annan, si ou le, konpromi lo bann keksoz ki tous lekonomi, sosyal e lanvironnman politik nou pei. Me eski ou krwar son lapros osi ver lepep i enn pozitiv? I napa swa, wi. Akoz ler nou regarde bann fleo ki nou annan pour nou deal avek dan pei, nou vwar pe annan en kantite sanzman. Nou'n vwar pour dir in annan sanzman dan lapolis. Nou vwar pour dir in annan sanzman dan fason ki nou fer keksoz, dan lesans ki nou ankor dan en sitiasyon kot an tranzisyon. Dan son interview ki mon'n war lo People, i rekonfirmen, par egzanp, ki i krwar, e fondamantalman krwar dan sekter prive konman sa masin ki pou devlop lekonomi. Savedir i krwar dan marse, dan politik marse lib. I krwar ki gouvernman pa devret, si ou le, Leta pa devret entervenir bokou dan lekonomi. E sa i annan serten lenplikasyon pour lepep an zeneral. Sa ki nou pe vwar, se i bon, ki bon avek sa, par egzanp, in donn legzanp lo bann antrepriz Leta. In ganny demande en kestyon, par egzanp, lo GICC, konman antrepriz Leta. E en keksoz ki tous popilasyon profondeman, la ozordi, ki ganny diskite dan Lasanble, ki manke pou ankor diskite ankor, se kou lavi. Kou lavi i o. Sa se challenge nimero 1, nimero 2, nimero 3, ki i annan konpromi ant li avek lezislativ, pour dir sa i en issue ki nou devret tackle. Prezidan in dir pour dir li, anba son manda, i pa pou met ankor pri kontrol. I prefere, si ou le, strengthen, ranforsi bann lenstitisyon konman Fair Trading Commission. E an ki konsern, par egzanp, en konpani parey GICC ki'n dir pour dir Lasanble in debat pour dir li i kapab anmenn kou pli ba pour konstriksyon, me ziska prezan i pa ankor kapab fer li, in egziste, in fer bann building, me i pa ankor fer kou lavi, kou pri marsandiz desann. Mon kontan tann Prezidan dir pour dir li i ti a pli kontan vwar bann pti pti kontrakter ki ozordi annan license nimero 3, vin en license nimero 1, e ki donn zot sa travay. E les konpetisyon ant zot stabiliz, si pa fer desann, omwen stabiliz pri konstriksyon. Selman de lot kote, ou annan STC, ki pli gran, si ou le, enn bann pli gran antite komersyal kontrole par gouvernman, i en konpani parastatal. E i en konpanyi ki pe byen fer. E i en konpanyi, sa mon lopinyon pour mwan, i en lenstriman gouvernman pli direk ki gouvernman i kapab servi pour fer desann pri komodite de baz pour Seselwa. So, i annan en nesesite, e i dir pour focus lo la, dapre son interview dan Today, pour dir, pour streamline, pour fer ki machinery of government. Me ki ou panse lo son lapros bonn gouvernans, transparans e rann kont? I bezwen annan, si ou le, sa transparans, sa accountability, sa good governance pour fer sir ki sa konpetisyon ki nou le kree, nou dir private sector will be or is and will continue to be the engine of growth. But within which framework? Within a framework where there's accountability, where there's transparency, where there's good governance. Kot mon konnen ki mon frer ki pe compete avek mwan, i pe pas dan menm semen ki mwan pour li ariv dan tel landrwa. E napa ki pas par laport deryer, napa ki donn en lanvlop, napa ki fer diferan, nou tou nou pas dan menm prosedir. E sa bann prosedir pa devret tro birokratik. Ankor en fwa, Prezidan i refer lo la dan son interview, eski nou pa devret get kantite bann layer ki en dimoun ki le fer en biznes i bezwen go through avan ler? Mon a donn en legzanp, mwan, avek mon bann konpatriyot, nou le kree en union. Me nou pa ankor anrezistre ziska konmela. Akoz sa dimoun ki anrezistre en union, i napa form. So, ozordi mon pou ganny form. E an plis de mon ganny form, i annan sa bann diferan dokiman ou bezwen donnen. Apre, i annan 2 mwan ki mon krwar sa i kapab avek li pour li konsidere. Me i tro bokou letan. Tro bokou birokrasi. Sa i en keksoz ki dan lekonomi marse. Vwala, sa ti Msye Peter Sinon. Nou pou kontinyen avek Anbasader Potter. Bann kestyon ki'n antre, Madanm Potter, mon pran detrwa. I annan ki dir, i paret ki Prezidan Faure pa pe vwar piblik parey i ti pe fer lo komansman. E i annan ki dir vre ki bann minis pa pe delivre, oubyen bann landrwa gouvernman pa pe delivre. Mon'n vwar Prezidan 5 mwan pase, in donn direktiv minis konsernen. 5 mwan apre, mon pa ankor ganny okenn feedback. E i annan ki dir Madanm Potter in konn byen Prezidan Faure, alor ki ti ava dir li lo son bon kote e osi lo son move kote? E si Prezidan Faure i ganny elekte dan lefitir, eski ou krwar i pou kontinyen montre sa bon kote? En kantite kestyon sa. E ki mon konmanse? Mon a konmans avek son bon kote ek son move kote. Pour dir ou laverite, mon'n konn Prezidan Faure pour en kantite lannen. Mon'n seye rod son move kote. Mon pa'n vreman war. Mon'n war toultan deryer li, mon'n war en zonm onorab, en zonm senp, en zonm ki annan, ki deep, ki ganny gide bokou par en konpa moral. I annan en konpa moral for avek li. Mon war en dimoun strong. I annan kantite lafors, i annan kantite kouraz, en dimoun ki pa zanmen panik dan okenn sitiasyon difisil, konmsi gard son kalm. Mon war en dimoun osi cool. Mon war en dimoun ki mon kapab, mon war en dimoun pli pre avek li, ki mon'n ganny en kontak personnel avek, mon'n rankontre plizyer fwa, se Prezidan Obama. Menm si i prezidan pei pli powerful o monn, i annan en ta presyon, me ler ou zwenn li konman en endividi, zanmen ou a krwar sa zonm pe anmenn tou sa responsabilite lemonn lo son zepol. I sitan kalm, cool, sweet, deep, connected. So, vwala lafason ki mon'n war li. Si pli tar i evolye pour li vin en bebet, mon pa konnen. Me sa ki mon konn li, se ki i en bon dimoun. E nou kapab fer li konfyans. Nou kapab fer son bann zizman, son leadership konfyans. Sa i... Eski ou krwar parey sa dimoun in dir, si ganny elekte dan lefitir, i pou kontinyen montre sa bon kote, oubyen petet i kapab sanze? Prezidan Faure in ganny teste par diferan sirkonstans ki in pas ladan, diferan traze dan son lavi, ki pa'n zanmen, i pa'n sanz. I annan son bann anchor, bann prensip de baz, konman ki son konpozisyon konman en endividi ki zanmen in sanze. Sirkonstans around li i sanze, me li, parey mon dir ou, son konpa i reste entak, i reste for, i reste focus. E mon krwar si demen i ganny elekte, par egzanp, lo son prop tiket, mon krwar i pou konsolid davantaz sa ki i pe esey batir la, menm si i napa tou pouvwar. Si la i annan lanmwatye pouvwar, i pe fer sa ki nou war i pe fer. Me si i ti annan tou son pouvwar, probableman i ti pou fer bokou plis e bokou pli vit. Vwala lafason ki mon war. Eski ou krwar i ava met son kandidatir dan prosen eleksyon? Zot, sa en kestyon mon krwar fodre ou demann li. Petet ti a bon dan prosen press conference oubyen loportinite ki zot gannyen, bann medya, se demann li sa kestyon. Me mon pa krwar i pou dir ou la wi ou non, akoz probableman in fini reponn sa kestyon, ofet, dan enn son bann interview. I dir ou son priyorite se pa prosen eleksyon. Son priyorite, i pa vreman trakase avek sa ki pou ariv li 2020, ler lot eleksyon i due. I pe plito trakase avek koman Sesel pou ete 2020. Lo ki kalite Sesel i anvi vwar an 2020. So, son focus i pa vreman eleksyon pour le moman. E sa i en siny pozitif, akoz de le moman ou konmans anpay ou dan eleksyon, ou perdi de vi portre nasyonal. E i pou danzere si i konmans mazin dapre eleksyon, a mon avi. Eski, i annan dimoun i demande, eski ou krwar pour dir an se moman, fortman, senserman, konman dimoun ki'n konn li, ki Prezidan Faure i afilye avek okenn parti politik, akoz i dir dan en interview, in dir ki i pa pe siport okenn parti, oubyen pa pe afilye li avek okenn parti. Ou konnen, sipor pour en parti oubyen pour en mouvman, i vin dan diferan form. I annan dimoun, pour zot definisyon sipor, fodre ou montre, ou pe met sa rob, ou pe met sa paviyon, ou pe welele, ou pe, konpran? Me i annan dimoun ki siport prensip, or serten prensip, serten mouvman, serten parti. Li la i dir i pa pe afilye li, in divorse avek leadership parti. I pa'n dir i nepli siport Parti Lepep. Ofet, in konfirmen ki li i ganny gide par bann prensip de baz SPUP. Parey mon dir ki granpapa Parti Lepep, papa ti SPPF, granpapa i ti SPUP. E in dir sa, e ti dir sa zour son inogirasyon. I ti dir, mwan, mon en zanfan SPUP. Until i vin devan, i dir, mon retract sa ki mon dir, sa ki mon ti dir, mon anvi denons mon membership, afilyasyon avek Parti Lepep, mon rann kart membership, i en manm. Pour li kapab ariv kot in arive, konman prezidan, vis prezidan, manm Komite Santral, ou'n bezwen en manm Parti Lepep avan. E li i ti vin en manm par SPUP, mon krwar dan bann lepok ki nou ti ankor zenn ansanm avek mwan. So, i pa ankor dir i pe detas li konpletman. Avek Parti Lepep. Wi, until i dir sa, nou pa kapab, nou pou zis pe, wi, nou pe, nou konpran, i pa'n dir sa li. Be Soleil, mon annan ankor la, i annan dimoun ki dir i napa okenn problenm avek Prezidan Faure li. Me selman, petet, konmsi koze en pti pe sa ki baffle li, se ki si Prezidan Faure pa ti ansanm dan Parti Lepep, letan zot ti pe pran bann move desizyon. Ou konnen parti, Prezidan Faure in deza an plizyer repriz reponn sa kestyon, me i sanble ki larepons pa pe satisfer piblik. Piblik. E zot anvi en larepons en pe pli direk. Pour mwan, i pou unfair ziz Prezidan Faure, son konportman oubyen son reaksyon dan en lot moman. I zis parey ou, ozordi dimoun pe ziz Prezidan Michel, pe ziz Prezidan René, pe konpar li ek Prezidan Faure. Non, ou pa kapab konpar sa bann dimoun la. Akoz sa trwa dirizan in vin dan bann moman diferan. Prezidan René ti dan en sirkonstans diferan, kot Sesel ti ankor dan en leta diferan, i ti erit en Sesel, si ou le, nou ti ankor vreman pov, nou ti parmi, in fact, nou ti koloni pli pov an Afrik ler nou ti ganny lendepandans, dapre literatir, dapre bann resers. E li, son bi at the time, se nation building, konmans batir en nasyon, konmans tir Seselwa, Sesel en pti pe dan lapovrete, donn loportinite, donn ledikasyon, donn bann swen de baz, build fondasyon. Sa i ti manda Prezidan René. So, whatever ki in fer dan sa lepok, i konpletman diferan avek sa ki Prezidan Michel, li, in bezwen fer. Li osi, in vin dan en lot moman, e kot li, in annan en lot manda, en lot vizyon, e li in moderniz lekonomi Sesel. Bokou dimoun petet i bliye, me lekonomi modern Sesel, i legacy Prezidan Michel, ki ozordi nou pe devlope, prospere, nou annan lekonomi ouver, nou annan marse konpetitiv, ki osi in kree son serten problenm, parey nou pe war la. E Prezidan, e ti en lot moman. Prezidan Faure, li, i dan la, i dan the present, ki prezant en lot realite politik, ekonomik, evolisyon, ka dir. Altogether. E nouvo zenerasyon, en nouvo zenerasyon Seselwa ki pans, ki pli ouver, ki lo rezo sosyal, ki lo internet, en zenerasyon zenn, entelizan, ki nou menm nou ki'n kree, nou menm nou ki'n ouver bann loportinite. E ozordi, se bann dimoun ki nou'n ouver lizye. Be lizye i ouver, i pou get egzakteman ki annan, i pou analize, i pou dir ou kot ou mal, kot devret sanze, etsetera. Prezan li, Prezidan Faure, li, son manda i diferan la. Premyerman, nou ale avek en balans pouvwar ki okenn Prezidan René ni Prezidan Michel ti napa, kot i bezwen manevre. E dezyenmman, son focus i diferan. Son focus, se anmenn plis transparans dan lafason ki, dan gouvernans pei, anmenn plis apartenans, konsiltasyon, annan plis involvement, annan en lapros, en gouvernman pli inclusive. Pa akoz mon dan mazorite, mon ki pou dikte. Wi, alafen di zour, mon ki pou bezwen pran desizyon, me mon ava fer li apre ki mon'n ekout santiman bann lezot dimoun, lezot akter, lezot partener, akoz dan direksyon pei, i pa enplik zis gouvernman. I mean, legzekitiv, legzekitiv i egzekit, en bon prezidan i egzekit, i egzers pouvwar egzekitiv apre ki in ekout diferan akter, diferan kous, diferan sekter, diferan dimoun, diferan, se pour sa rezon i pe open up pour li kapab gannyen. So, menm si demen, mwan mon dir si demen i debout lo son prop tiket oubyen i ganny eleksyon dan en fason ou dot, i ganny mazorite dan parlman, dan whatever form, shape sa i pran, mon krwar i pou fer bokou pli byen ki i pe fer la, akoz i pou lo son prop manda, i pa pou pe, konnen, e i pou ganny leksperyans, i pou aprann. So, e nou pa kapab ziz li, Prezidan Faure, ler i ti dan gouvernman a 23 an, akoz i pa ti prezidan then. I ti minis, i ti minis dezinyen, epi i vin vis prezidan, me i pa ti prezidan. La, ou konpran, annou konpar like ek like, la i prezidan la, annou ziz li prezan konman prezidan. Pour nou terminen, mon pou pran en dernyen kestyon, Anbasader Potter. Si ou le, ki mannyer ou pou war en pti pe son konpetans e konpetans son gouvernman pour konbat kont bann defi, par egzanp, i annan drog ki kontinyen rantre dan pei, i annan lapovrete ki pe kontinyen ogmante, i annan osi problenm ekonomik Sesel, i annan bann ners, bann protestasyon ki kot dimoun pe kontinyen open up pour vin devan. Tou sa, ki mannyer ou war en pti pe son konpetans, eski ou war li pe vreman tackle sa bann defi pour elimin en pti pe sa bann problenm, pour fer Seselwa feel petet plis sa Seselwa ki kapab zwaye dan son pei? Wi, definitivman, Bann defi i gran, parey ou menm ou'n liste, kantite, e i bokou, e i bokou pour en dirizan deal avek. E sa, zisteman, i rezon akoz in dekile dan direksyon, dan gouvernans okenn parti ou mouvman politik. Akoz ou pa pou kapab deservi de met. I anvi dedye li a bann challenges nasyonal ki ou'n fek mansyonnen, krim, drog, kou lavi, what have you. E i le konsantre li plennman ladan. Me li, i pa en louvraz li tousel sa. Li son louvraz konman Prezidan, se kree bann lankadreman, bann lenstitisyon, bann framework neseser, solid, pour tackle sak sa bann issues. E taler mon'n dir ou li son manda i diferan. Mwan mon pe get son manda i diferan. Mwan mon dir sa dan lesans ki son defi se build bann strong institutions. Ou konnen, dan lepase, nou'n fer kantite keksoz, nou'n bati, nou'n edike, nou'n devlope, me i pa akoz nou'n dir, tyen, swa, non, nou pa pou devlop enstitisyon, nou pou plito fer lakaz, semen, donn dimoun, bla, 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 bla. Me sa, ler ou fer tou sa bann zafer, e apre ou napa en bon lankadreman gouvernans, ou napa bann strong institutions, ou napa en bon lapolis pour kapab enforce lalwa. Problenm i retournen. Ki kapab tackle sa trafik drog. Be tou sa ki ou'n fer, i pou, konpran? So, si ou napa en bon lenstitisyon ki permet ki pei i ganny dirize, bann diferan lenstans i ganny dirize par bann the best ki pei kapab ofer, by opening up loportinite. Ler i annan, par egzanp, ler i annan, I don't know, SBC, CEO SBC, advertise. Ler i annan, sepa ki lezot pozisyon, advertise pour nou kapab ganny en transparans pour donn tou dimoun en sans, e pour nou kapab fer en bon swa. Nou bezwen, e serten dimoun i bezwen, ou bezwen empower serten dimoun pour fer sa, whether or not si li pe fer byen or not, me selman lefe i la ki annan sa loportinite e ou kapab fer en pli bon swa. Ler i annan 10 dimoun apply pour en louvraz, ou annan en pli bon swa pour ou kapab dir, be dan sa 10 mon krwar sa enn in pli, i sanble mwan pli kalib. Ou get son CV, ou get son pase, ki si i annan en pos, e pi mwan, par egzanp, mon koz ek enn de dimoun, mon a met sa enn. Ou konpran mwan? So, Prezidan Faure pe konsolid bann lenstitisyon legal, konstitisyonnel, administratif, etcetera, pour li kapab tackle sa bann keksoz. E in dir dan son priyorite pandan son dezyenm manda, i pou konsantre, enn dan son priyorite, se ki i pou tackle, i pou dedye son dezyenm lannen, sorry, pour li kapab revwar lekonomi pei e gete ki sa bann baryer ki pe anpes lekonomi devlope. E i pou reach out a bann sekter prive ki kreater larises, e pour kapab adres sa bann keksoz. So, i one step at a time. I pou fou si i pe konmans tay deryer tou sa ki bouze. I pe sey shoot at everything that moves. I pou fou. E nou pa oule i fou la. Nou oule i reste for e kalm e compose, e kontinyen enspir konfyans dan lepep Seselwa, irespektiv ki kote parti politik i sorti, pour dan son direksyon, pour donn li sa sipor. Madanm Potter, mon pou dir ou mersi pour avek nou ozordi dan nou topik konversasyon. Byensir, e nou pou dir ankor enn fwa, Mersi pour vin partaz en pti pe ou lopinyon, bann text, bann call, mon krwar tou sa la in ede pour nou kapab analiz en pti pe son performans, Msye Faure ki en an dan lofis. Ankor enn fwa, mersi e bonn zournen. Barbara, osi mersi pour donn mwan loportinite pour vin fer tande mon lavwa, parey nou dir. E mon look forward pour en prosen loportinite dan sa sans. Mersi bokou. Mersi. E pour nou terminen, nou pou rezwenn ankor en pti moman Peter Sinon, ki li, nou ti demann li pour wrap up nou interview, ki konsey petet i ti a donn Prezidan Faure pour sa prosen 2 ou 3 an, 3 an si oule ki reste lo son manda konman Prezidan pei. Me dizon konman enn son ansyen koleg, apre sa en an ki ou'n kapab, si oule, analiz en pti pe son travay, ki konsey ou pou donn li pour sa prosen, dizon, 4 an ki reste, oubyen 3 an ki reste, pour li diriz pei? En kestyon en pe konplike sa enn, akoz pour donn advice en prezidan, i pa en pti travay. Mon krwar i annan bokou advisor, selman Peter Sinon ti pou dir petet sa trwa advice. Enn, kontinyen ekoute. Pa zis ekoute, me ekoute e kontinyen fer aksyon pour remedye bann sitiasyon ki nou fer fas avek. E keksoz ki konsern mwan tre bokou se nou zenn avek zot fitir. Devan zot, oubyen ek zot konmela, i annan tou sort kalite fleo, e drog i enn parmi. E fitir nou pei, fitir nou bann zenn, i enn kardinal ki nou devret met lo agenda. Mon vwar trwazyenm, se mon kontan ki sitiasyon lapovrete a nou definisyon. Konnen ler dimoun i koz povrete, ou dir zet larzan avek. Zet larzan, ou war en dimoun pe asiz bor semen, i dir non, mannyer, fer keksoz, donn li larzan, ale. Pour mwan sa i enn bann pli gro issue ki nou devret, e i annan en lyen ant substance abuse, parey Msye Esparon in dir lo televizyon. I annan lapovrete ki nou anmenn lo nou menm. I annan lapovrete ki sitiasyon in met nou ladan. I annan en kantite travay pour fer. I pa en fason, si nou le adres li dan son profonder, parey mon war i pe ganny aprose, mon le felisit son lekip. Mon krwar i en bon travay ki pe ganny fer, akoz sa de keksoz i ale kanmarad. E pour mwan se sa ki lo mon leker. Mon krwar ki mwan osi mon pe koz eredite. Mwan petet mwan osi mon eredit sa. Pour Msye Danny Faure, Msye Michel, Msye René, fer en gran parkour pour anmenn Sesel kot i ete ozordi. Lopozisyon in fer son parkour pour sey fer mannyer nou al pli lwen ankor ki nou'n arive. E Msye Danny Faure, ozordi, i dan en pozisyon kot in korpere avek serten lide ki zot in anmennen pour fer keksoz pli ouver, pli transparan, pli accountable. Nou pe al dan en nouvel etap. E i paret nou pou annan ankor lezot nouvel etap. Keksoz pe sanz sitan vit, me pour le moman, pour son en an, mon kapab konklir par dir en sitwayen de toulede kote parti, si ou en Seselwa, ou kontan ou pei, ou fyer pour pei, kapab dir pour dir Msye Faure pe fer en travay akseptab, i annan lape, i annan sekirite, i annan, si ou le, diskisyon, dyalog, napa lager. E se sa, pour mwan, son pli gran achievement. Dimoun i konnen konmela pour dir son lavwa i pou ganny tande, parey li menm i dir, i vwar dimoun, nou'n vwar ners marse, nou'n vwar banbara, nou'n vwar peser, zot konsern pe ganny sorti, e pe ganny ekoute, e ganny pran an kont. Sa i enportan, nou'n kree sa lanvironnman. kot san bril en larou, televizyon, i annan sa madanm ki'n vini, WHO, pour ed nou avek lapes. Vwala, sa ti reaksyon Msye Peter Sinon, lo ankor en an depi ler Msye Prezidan Faure i dan lofis. Aprezan, nou pou ariv a lafen nou progranm, e nou pou al vwar ki annan dan Bazar Victoria pour ozordi.